Hola, ¿qué tal amigos? Les habla Ricardo Morelos de Garamex Car Audio. Me han estado preguntando de cómo funcionan los subwoofers de 800 RMS de 10 pulgadas de la marca Eleven Audio. El día de hoy les voy a hacer una pequeña demostración. Aquí tenemos nuestra caja acústica que aún no está terminada. El equipo que vamos a ocupar es un convertidor de señal de 2 canales, un amplificador de 2000 RMS, un restaurador de bajos que en anteriores videos ya hemos hablado sobre él, y un amplificador para medios de 2 canales, todo en la marca Eleven Audio. Muy bien amigos, ya tenemos aquí todo listo funcionando. Vamos a empezar con la prueba. El color de tus ojos despertó mi interés y solo tengo ganas de el color de tus ojos se robó mi atención. Te vas metiendo dentro de mi corazón. Perfecto cualquier sentido, con tu pelo vestido, respiras. ¿Qué más quisiera que fueras el sueño que se vuelve y no te has olvidado? Bueno amigos, hemos terminado de aquí la demostración de estos subwoofers de 800 RMS. Estamos